Тулаайах оҕо айымньы дьэ сүрүн ис хоһоонун аҕыйах тылынан биһиэхэ туохтуом напомню Поэтому киһи аахпытын дии саныыр гынан баран кэм-кэрдии аахсаҕына айыттан киһи ыйбытын уһунан тэҥҥэ киирэн барар. Аан бастаан туохтан хааланар этэй? Аан бастаан айымньы хааланар бу туматтар туматтар баһылыктара Үрэн Хоһуун диэн киһи очуос саас үрдүгэр үөһэттэн олорон дьэ кэлэрэ барары барытын манаан көрөн-истэн биллэн турар дьонун-сэргэтин быыһыыр хэрэтэр баҕаттарын били хараҕыныы курдук көрө олорон нуктаан кырата утуйан ылар. Онтон уһуктан баран туох киһи оо арааһа дьэ хаас ылан эрэбит кыдьан эрэбиппин диэн ханыы олордоҕуна эмискэ тула өттүгэр туматтар баары туохтар тоҥ биистэр баар буола түһэр. Уонна кинилэр дьэ ол өлөрөн ол кинилэр буолбакка дьонун сэргэтин барытын өлөрөн өһөрөн бараллар. Онно Үрэл Уһуун уола Даҕанча диэн быыкайкаан оҕо буоллаҕа. Ону эһэтэ Бакамда кистээн кыайан булбаттар инньэ гынан дьэ ол хааннаах илкээни диэн хаалларан бараннар баран хаалаллар. Ол тоҥ биистэр баһылыктара маҥан мэкчэ диэн маҥан маҥан таҥастаах киһи ордук хаалларар. Ол ис хоһоонута бары өйдүүргүт буолуо. Ис хоһооно була сүрдээх боростуой. Ким эрэ өс саас ситиһиэн баҕарар буоллаҕына, дьэ биһиги ол тоҥ суолбутун тордоон, ириэнэх суолбутун ирдээн, батыһан тиийэн күөн көрүстүн диэн оннук бэлиэ хаалларан бараллар. Ону була быыкайкаан оҕо буоллаҕа дьэ удаҕанча. Ону бастаан өйдөөбөт. Ону ол эһэтэ Бакамда буоллаҕына дьэ кинини туох баар бу тума томуктар саамай үчүгэй үгэстэригэр эҥин барытыгар дьэ иитэн кыргыс үөрэҕэр үөрэтэн улаатыннарар. Хоҕотоҕун хоҕотоҕун олороохтук буоллахтар кими да кытары алтыспакка ол оттон Бакамда хаамай баҕа санаата ыра санаата диэн бу хааннаах илкээнигэ кини эппиэт биэриэхтээх диэн бииринэн иккиһинэн буоллаҕына дьэ бу миигин кырыйдым бу өбүгэлэрбэр атаарыахтаах диэн ол өбүгэлэргэр атаарар диэн оттон матан кээһэллэр инньэ гынан тыал буолаллар инньэ гынан дьэ ол сиппитин-хоппутун кэннэ дьэ ыра санаатын ол сиэнигэр кэпсиир дьиҥин чахчытын кырдьыгын ону оҕо дьиҥинэн өйдөөхтөөх буолаат ол гынан баран били иитиитэ үчүгэй эбэт буолан эһэтэ эппитин барытын ылынан тугун барытын толорон баран дьэ ол туох эбит ол эһэтэ кэпсээнинэн Бакамда оҕонньор убайдаах эбит Ол убайын кытары туох эрэ кыра түгэнтэн хайдах эрэ уопсай тыл булбаккалар икки атырдьах муоһуну арахсаннар тус-туспа барбыттар эбит. Ол Бакамданы кытары кэлбит туматтары ол кырган кэбиһэллэр. Оттон Арчикаан диэн ол убайа, олор хайаан да баар буолуохтаахтар, маннык сиргэ диэн ыйан биэрэн, ону эн көрдөөҥҥүн кинилэри кытары холбоһуохтааххын, кинилэри кытары олоруохтааххын диэн этэр. Онуттан ол уол сүрдээх бэйэтэ күүстээх уохтаах, айгылаах баҕайы уол. Син кыратык эриэйдэрэ түһэн баран ол дьэ туматтары булар. Ол туматтары булан баран ол эһэтин аҕата Арчикаан тыыннаах эбит, кырдьа кырдьан хаалбыт оҕонньор. Ол гынан баран киһи аамай дьиктиргийэҕэ диэн бу туох туматтар олохтор оччо-бачча ис сүрэҕинэн ылыммат. Хайдах эрэ ис буолбат олох сөбүлээбэт. Уол да. Уол даҕанча олох дьигинэн бэйэтин оттон хаан уу дьоно буоллаҕа. Ол гынан баран олохторун дьаһахтарын олох сөбүлээбэт. Даҕаны сөбүлээбэккэ биирдэ кинилэртэн барабын диэн бэйэм туспа олоруом диэн баран баран өлө сыһан төттөрү тиийэн кэлэр. Тойо тахса оттон да араас дьон барыта баар буоллахтара дии. Ол арааһа көҥүл боотурдарга түбэһэр быһыылаах этэ. Онтон кэнэ иһиирэ тыыннаах ордон төннөн кэлэр. Ол иһин дьэ кинилэри кытары бииргэ олорор, ол гынан баран били тыыннаах хаалар эрэ кыһалҕаттан. Санаата ыһыппат. Вот. Сөп. Дьэ, онно буоллаҕына тиийбитигэр маннык түгэн баар. Ол булбутун кэннэ кэпсэтэн испитэ, билбитэ буоллаҕына, ол туматтарын буоллаҕына, дьэ, тоҥ биистэри иһиили бараары олороллор эбит. Кинилэр дьэ бу аҥаардастыы аатырдылар, соҕотохтуу сураҕырдылар, хайаан да биһиги кинилэри тиэммит, кыргаммыт, кинилэр ааттарбыт буолларын бэйэбитигэр ылыныахтаахпыт, баайдарын буолларын эмиэ биһиги ылыахтаахпыт диэн бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Ону билэһэҕэ тиийбит киһи хайыаҕа өттө холбоһор буоллаҕа. Инньэ гынан дьэ кэлэннэр ол тоҥ биистэри аны кыргаллар. Ол тоҥ биистэри кыргыбыттарын онно ньырбакаан быыкайкаан уонча хаастаах эрэ кыыс. Ону ол чугас киһитэ убайа эрэ, кини аҕата ол маҥан мэкчини эрдэ өлөрбүттэр эбит, инньэ гынан дьэ ол убайа кинини били туохха ураһа ураһаны уһуулларан баран онно саһан хаалар. Ону истэ сытар. Ону ол убайа били өлүөн иннинэ балтыгар этэр, били кинилэр тылларын атыттар өйдөөбөт буоллахтар дии. Эн хайаан даҕаны мантан күрээ диэн, мин тыыбар олороҥҥун устан тиэн улахан өрүскэ тиийэҕин, онно тиэн баран өрө өрө туохтаан эрдэнэҥҥин таххан улахан өрүскэ тиийэҕин уонна онно элбэх киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах сиргэ элбэх дьонноох сиргэ тиийдэххинэ тыыннаах хаалыаҥ диир. Ону соҕу истэ сытар, үрдээҕи куттана туох да сирии буола турар, өрүсү онтон ол убайын өлөрдө. Онно дьэ түүн уһуктан ол дьэ тыыны көрдөөн булан туохтуур. Ол тыыга олорон дьэ туохтан быкайкаан оҕо буолла үрдээҕи куттанар буолла. Анарааҥҥыларын дьэ кыайбыттара хоппуттарын бэлиэтээн дьэ уот оттон баран онно үҥкүүлүү сылдьаллар. Ол кэмҥэ дьэ кини онтон тэйэн ыраатан ыраатан туох да хайыны быһа арааһа сылдьар быһыылаах бириэмэтэ ыйыллыбат. Ол гынан баран дьэ балтараа дуу икки да уй ый устан эрдинэн хахалары булар. Ону буллаҕына ити аны өйдөөн көрдөххө кини Өлүөнэ өрүскэ киирбэтэх эбит, Бүлүү өрүһүнэн устубут эбит. Ол Бүлүү өрүһүнэн устан иһэн олох туох били Мохсохо уонна кэргэнин оҕонньордоох эмээххин. Эмиэ эдэр сылдьаннар, көҥүлү көрдөөннөр бу Туймаада хочотуттан ол Бүтэй Бүлүүгэ тиийэннэр олохторун оҥосто сатаабыт ыал эбиттэр, окуман кыйдаан хаалбыттар. Оттон эдэр оҕолорун эдэр сылдьан сырыттаҕына ол маҥан мэччилээх кэлэн өлөрөн барбыттар эбит. Инньэ гынан үрдээх ыарахан олохтоох дьоҥҥо түбэһэн дьэ тыыннаах хаалар. Онтон салгыы бардахха кинини били Тыгын Дархан кэлэн күүһүнэн Туймаада хочотугар илдьэ барар. Мантан үчүгэй киһи тахсыыһы, дьон төрдө буолууһу диэн ол кинилэртэн ыйыппат даҕаны илдьэ барар. Ити Ньырбакаан өттүттэн холобура көрдөххө, ото Даҕанчаны оттон ити сүрүн ис тугун эттим. Аны туран биир улахан дьоруойа буоллаҕына ким диэн Туоҕа Баатыр диэн. Туоҕа Баатыр оттон дьиҥинэн Тыгын Дарханы кытары улаханнык алтыспыт чугас киһитэ буоллаҕа. Ол гынан баран эмиэ биир түгэнтэн ол сүрдээх улахан төһүүлүк ата ол Туоҕа Баатыр дьонун буруйунан хайдах эрэ уох буолар. Ону дьэ ол Тыгын Дархан кинилэртэн иэс көрдүүр. Бу атын хас биирдии уҥуоҕар эһиги биирдии сылгы биэриэхтээххит диэн. Оттон тугата сылгы уҥуоҕар ахсаана сүрдээх элбэх буолуохтаах. Ону дьэ кэлин кэпсэтэн-кэпсэтэн түөрт уончаҕа диэри түһэрэллэр. Ол гынан баран син биир Туоҕа Баатыр ону сөбүлээбэт, оттон баттааһын баттабыл биир көстүүтэ буоллаҕа. Инньэ гынан дьонун-сэргэтин барытын хомуйан баран, дьэ бу Бүтэй Бүлүүгэ түһэр күрээн. Ол Бүтэй Бүлүүгэ кэлэн олоҕун оҥосто сатыыр. Бу Туоҕа Баатыр киһи быһыытынан сүрдээх үрдүк таһымнаах киһи буоллаҕа. Салайааччы, боростуой киһи буолбатах. Ол киниэхэ айыы ойууна да баар уонна иккис ойуун туох сиэмэх ойуун баар. Ону ол биллэн турар бэйэтэ ис санаатын ол санаата өй санаата барыта айыы ойуунун баар. Ол сиэмэх ойууну оччо-бачча сөбүлээбит. Ол гынан баран улахан муударай халаайыччы буолан кими даҕаны инники били арааран өрө туппат барыга тэҥ сыһыаннаах уонна туох эмит ыарахан кыһалҕа үөскээтэ даҕаны хайаан да дьонун мунньан кэпсэтэн туох эрэ уопсай быһаарыы буланнар оннук дьайаллар наһаа үчүгэй халайааччы дьиҥинэн. Ону то биллэн турар хаҥа киирбит киһи ол Бүтэй Бүлүүгэ кыһалҕата диэн үчүгэй сир булуохтаах буоллаҕа. Киэҥ нэлэмэн үчүгэй онно киһи олохсуйуон сөптөөх сылгыны ынаҕы иитэр кыахтаах буолуохтаах. Ону дьэ ол былыр-былыргыттан сахаларга үгэс баар эбит. Били кини буллахтарына туох дииллэр бэлиэ хааллараллар эбит туоҕа тиити уһуораннар. Ону дьэ көрдөхтөрүнэ бу иһи ылбыттар эбит, манна биһиги тохтуур бырааппыт суох диэн да онтон барыахтаахтар хайааннар. Ол гынан баран кыһалҕалара диэн туохтан наһаа өр айаннаан кэлэллэр. Ол Бүтэй Бүлүүгэ ол булбут сирдэрэ Улуу Ыһыы диэн ааттаах. Инньэ гынан бу саха үгэһин кэһэннэр, чэ бэйи манна тохтуоххайын, биһиги манна кыстыыбыт диэн торумнохтоон киирэн бараллар. Дьиҥинэн буоллаҕына, саха сахалар өйдөбүллэригэр ити улахан туоҕу сиэри-туому кэһии буоллаҕа. Оннук буолуохтаах ким эрэ эрдэ кэлэн билиитэ диэн. Ол да буоллар, онно кинилэр хаалаллар, ону уола кэлин билбиттэрэ, ол онно Тиэргэн Чоргул диэн киһи эрдэ биир сыл анараа өттүгэр кэлэн ол билии охсубут эбит, эмиэ эрдээх элбэх дьоннордоох, инньэ 40 буойуннаах киһи, ол киһи кэлэн кинилэри дьэ бу хайда буолбут дьоҥҥутуй тоҕо бэһи кэһэҕитий, мин хайаан даҕаны мантан үүттэлиибин диэн дьэ ол улахан айдаан буола сыһар. Ону буоллаҕына оттон туоҕа баатар муударай киһи буолан үчүгэй баайдар кэпсэтэ сатыыр иллээхтик эйэлээхтик быһаарсыаххайыҥ диэн. Онтон буоллаҕына ол Чоргул Тиэргэн Чоргул ото бэйэтэ эмиэ ол сүрдээх ыгым киһи быһыылаах, уопсай тылга олох киирбэт. Ол гынан баран ол сэриилии кэлэн иһэн дьэ киниэхэ өйүгэр биирдэ үтүө санаа киирэр. Бу биһиги бэйэ-бэйэбитин кыргыстахпытына уһун уоппут нортуоппут диэн тойутахха кини бэккэ билэр эбит. Ол эрдэ даҕаны онно урааҥхай хахалар тиийэннэр олохторун оҥосто сатыыллар эбит. Ол гынан бараннар сир былдьаһан бэйэ-бэйэлэрин кытары кыргыспыттарын кэннэ дьэ оннооҕу олохтоох омуктар ол тоҥ биистэрин даҕаны туматтарын да кырган кэбиһэллэр эбит. Били отторун кыайан оттооботтор, отторун оттооботтор да сүөһүлэри кыайан көрбөттөр, сүөһүлэр сүөһүлэр олохтоллор даҕаны астара үүттэрэ суох, инньэ гыннылар да ити балык балыктаан олох ити историяҕа наһаа үчүгэй кэпсээннэр бааллар эбит, олорон бастаах аҕаларын кэлэн кыргыбыттара. Тоҕо тоҕо сүөһүлэрэ суоҕа. Били балыктаан эрэ тыыннаах олордо сатыыллара буоллахтара. Инньэ гынаннар дьэ ону өйдөөн ол һэйии буолбат, аны туран дьэ бэйэлэрин кытары уопсай тыл буланнар дьэ көмүскэһиэх бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүөх буолан арахсаллар. Онон ити үрдээх үчүгэй баҕайы санааны туоҕа баатыр ол тиэргэн чоргуллуун инники күөҥэ туталлар. Дьиҥинэн буоллаҕына онно эрдэттэн ыйыталаһаллар ээ тоҥ бииссэртэн. Ону тоҥ бииссэр анаан-минээн ол хахалары бэйэ-бэйэлэрин кытары охсуһуннараары ол сири ыйан биэрэллэр. Онон ити тоҕо кинилэри эмиэ өйдүөххэ сөп, тоҕо тастан кэлбити ким сөбүлүөҕэ. Вот. Онон ити кинигэбит сүрүн ис хоһооно итиннэ сытар, сюжета. Дьэ, билигин маннык ити көрүҥ эрэ.